Hola a todos y bienvenidos a un nuevo vlog. En este vlog vamos a ir a ver el preestreno de una de las películas cristianas que saldrá dentro de poquito, tengo entendido. Lo estoy pasando muy mal, o sea, mira aquí. Llevo toda la mañana trabajando, literalmente, editando vídeos, contenido, colgando en redes sociales, es decir, llevo toda la mañana con el móvil. Y me da un dolor de cabeza, esto te lo juro, ¿eh? Tengo un dolor de cabeza. Y no solo eso, que sino encima también estoy en plan mal, como que me duele el abdomen. No es un dolor de barriga, no, en plan, me duele el abdomen. Pero quiero ir a ver la película. Y tengo que arreglarme en 30 minutos. Literally. So, vamos a arreglarnos. Efectos especiales, me ha seguido la cámara. Vamos a ver un poquito de agua. No tengo ni idea de qué vestirme. Pero tengo que pensarlo ya. Ya. Además que ayer no me desmaquillé, tengo los ojos como demasiado negros. Es el rímel. Es que me duele demasiado el abdomen, no lo entiendo. No sé si es porque... No sé por qué es, la verdad, estoy aquí. No sé si es porque... ¿Y por qué debe ser? Si no he hecho nada. ¿Debería haber ordenado mi habitación? ¿Me ha dado tiempo? No. Pero bueno. No miréis el desorden. Mi hermana me ha dado estos pantalones porque según ella ya no le caben. So... Vamos a probarlo. Bueno, estos pantalones son tallo alto. Es que yo... Son así, o sea, son aquí. Yo es que ya no uso este tipo de pantalones, ¿no? O sea, no siento... No siento que me queden bien. No sé. Creo que me voy a hacer unas ondas o algo así. ¿Vosotros habéis visto la película El sonido de la libertad? Bueno, pues creo que esta es la continuación. O sea, no la continuación, pero tipo de la misma serie, ¿sabes? No sé si me estoy explicando bien. Espero que sí. ¿Eso es qué significa? Seguramente voy a llorar. Porque siempre lloro. Siempre lloro. En todas las películas, ay, no me consigo controlar. El rímel que tengo de ayer, no me lo voy a quitar. Lo voy a reutilizar. No te hagas que tú también eres de esas. También eres de esas, ¿vale? Entonces cuando no tienes tiempo, la vida te da muchas vueltas. Pues a esto nos dedicamos aquí. Entonces los maquillajes se reutilizan. Quédate que te voy a enseñar cómo reutilizar tu maquillaje. Bueno, solo el rímel, la verdad, porque no me pongo ni base ni... Me pongo corrector. Pero claro, tengo la mirada como demasiado oscura. Y como entra la luz por aquí, parece que aquí tengo menos pestañas. But no problem. No problem. Voy a lavarme la cara sin mojarme los ojos. Y ya aprovecho y me lavo los dientes también. Para lavarme la cara uso este. Y uso bien poquito porque hace mucha espuma. Bueno, me he pasado. Like always.
Creo que me va a venir mis días, porque estoy en uno de esos días donde empiezo a verme súper fea. ¿Qué? Es que me ha desaparecido. Bueno, como toda mi ropa desaparece por arte de magia, es decir, tengo hermanos, he decidido ponerme esta camisa. Y voy a ver si pega con esto. Yo creo que con el look que llevo queda bien, creo. So, a ver qué me hago en el pelo. Me veo horrible mal. Hace mucho calor. Me voy a hacer las cejas con gel, porque I know your love will sustain me, and I don't care if I look crazy now. retiro el exceso con un poco de agua y So I'll go anywhere you take me. voy a poner bastante correcto. Me veo demasiado mal. No sé explicar lo que siento, pero es que estoy segura de que va a llegar esos días, porque no es normal. Estoy muy pesada, tío. When darkness surrounds me, you surround me too. All my hopes in you. When darkness surrounds me, you surround me too. So I'll go anywhere you take me. Este de aquí me deja demasiado rosa. 'Cause I know Pero bueno, vamos a extenderlo. sustain me, and I don't care if I look crazy now. So I'll go anywhere you take. Colorete de MAC
para sellar un poquito este. Polvos. Nunca uso esto, nunca. Pero como veo que se me está cuarteando, pues ahora. Highlighter. So I'll go anywhere you take me. Yeah. 'Cause I know your love will sustain me. And I don't care if I look crazy now. So I'll go anywhere you take me. ¿Para qué te estás maquillando tanto si vas a llorar? Why not? Producto de pecas que no recomiendo porque no es de pecas, pero yo lo uso para cambios. Fixer. Pintalabios que uso. Kiko Gigante toda la vida. When darkness surrounds me, you surround me too. So I'll go anywhere you take me. 'Cause I know your love will sustain me. And I don't care if I look crazy now. Outfit. Sandalias. Son mis sandalias, mirar. Son del Zara. De mi casa está a 45 minutos. En coche. Primero vamos a parar a poner gasolina. Y espero llegar bien. Me he quedado allí con Manu y Charlize a las 7 y allí empieza a las 7:30. So, we all in this. Lo estoy usando más abajo. En plan, yo estoy aquí, jaja, pero me duele el abdomen muchísimo. Es que no sé qué es. ¿Por qué me está doliendo tanto el abdomen? No lo entiendo. Señor, ayúdame. We all in this together. You fly to the fly, to the flee, flee. All in this together. Ya no vale. Ok. Bye. Nos vemos cuando llegue ahí. Hemos llegado. Hemos llegado. Yo que pensaba que iba a llegar super mega ultra tarde, he llegado super mega ultra pronto. 5 minutos antes. Esto es muy pronto para mí. Quiero que veas mi look completo en la calle. Con mi bolsito.
y vámonos. Que ya me deben estar esperando dentro. He aparcado para los de Madrid, ¿no? He aparcado en la calle porque el preestreno de esta película es en el Palacio de Cristal. O sea, Palacio de Cristal es un centro comercial, pero yo nunca he estado en este centro comercial. Tampoco salgo mucho de mi casa. Y resulta que yo llego a la puerta del parking y claro, yo no sé si esto es gratuito, no es gratuito, no lo sé. Y estoy viendo que hay muchos sitios en la calle, entonces digo, bueno, pues voy a buscar información, ¿no? La información la he buscado en Google, porque aquí, en plan, no sale nada. Normalmente tú llegas y hay como un cartel que te pone, pues no. ¿He cerrado el coche? Lo cierro desde aquí. Si no lo he cerrado, ya era. ¿Veis? Hay un montón de sitios en la calle. Y bueno, resulta que después de 2 horas empiezan a cobrar. Y yo no sé si voy a estar aquí más de 2 horas. Yo creo que sí, porque son las... O sea, he llegado a las 7, ¿no? Vale. 7. Empieza la película a las 7:30. No sé si la película van a ser 2 horas. Imagínate. Y si me apetece comer algo dentro luego, ya iba a estar como 3 horas. Así que he dicho, entre pagar y poder aparcar fuera, aparco fuera. ¡Hemos llegado! Mecánico. ¿Con quién estamos? Pues siempre con los mismos Al personajes. preestreno, wow. Bueno, ya. Está hablando por teléfono. Bueno, me he perdido un poco por aquí porque era mi primera vez y no sé, hay como... Era difícil encontrar. Hay varias ¿no? cosas aquí. Hay hasta un cosa de esquiar, Exactamente. de patinaje sobre hielo y eso. Pero Damos unas palomitas. sí. Siguiente. Bueno, ya nos hemos sentado. A ver, nosotros estamos aquí con un dilema en el que no sabemos si sentarnos arriba o abajo, pero hemos decidido sentarnos arriba porque resulta que los preestrenos son libres, ¿verdad, Manu? ¿Verdad? Sí, son libres. Podemos sentar pues donde nos apetezca. Lo que pasa es que este cine es como diferente. Se ve como más inclinado las sillas. Y no sé, tengo la sensación de que la pantalla está abajo, no enfrente. ¿Sabes lo que digo? Sí, ¿Ves? Fíjate la pantalla. Mira, os lo grabo. Es como que nosotros estamos sentadas aquí y entonces la pantalla está como así. Exactamente. Me he comprado esto para comer y mezclarlo con las palomitas porque mi padre hace eso. También mezcla las palomitas con los quicos. Ay, ¿tiene sentido? No, pero está bueno. Bueno, no sé si os lo he dicho, pero hemos venido a ver El sonido de Esperanza. Os lo he grabado así rápidamente, porque pensábamos que iba a empezar ya. Pero esta actora ya ha salido en otras películas, ¿no, Manu? Sí, exactamente. Contracorriente Films es lo que hicieron Desafiando Gigantes. Hicieron una serie de películas en este estilo, ¿no? Películas que son con historias como historias de la vida real. Eso es de fe, de superación, correcto. Eso es. Y estamos con mucha expectativa. Se ve la sala llena. Sí, y además llena de españoles, Eso es. que es lo que más me Eso es. Fíjate, hay mucha gente. Está el director ejecutivo del CEM, del Consejo Evangélico de Madrid. El pastor Enrique Montenegro también está por allí. El pastor Paco. Bueno, hay mucha gente conocida. que ella conoce. Yo ya los conoceré, pero Eso es. para mí es gente nueva. Pero bueno, poco a poco voy conociendo a la gente. Poco a poco. Os voy a enseñar la mezcla. Manu ya la ha probado y le ha dado el ok. Está aprobado. Si es que todo de toda la vida, mira, tú coges una palomita
Dos palomitas. Coges una bola de chocolate. Me gustaría unas palomitas si en caso de que tuviera. Está grabando. ¿Qué? Un momento. Empieza otra vez. Lo ha hecho aposta, no le está haciendo la cara de que tiene. Y así. Muy bueno. Alfredo Panadero, alguno de vosotros nos hemos conocido en el cine también, en otras ocasiones. Hace 7 años, de hecho, recuerdo estar en un cine conociendo también a Enrique Montenegro, que estás hoy aquí también. Gracias por venir. Y bueno, y es un gusto y un placer. Yo soy Alfredo de European Dreams Factory. Igual os suena, si alguien se acuerda del nombre, le tendré que invitar a cenar. Somos una empresa que nos hemos dedicado desde hace algo más de 15 años a traer cine con valores cristianos. En un momento de necesidad real de una misión, que es traer la buena nueva al cine, a la cultura y en el fondo a todos aquellos que estén abiertos a escuchar la verdad. De niños que a día de hoy están sometidos a la esclavitud sexual, ¿vale? Al tráfico sexual de menores. Esa película apuntaba a un problema y fue Angel Studios, el estudio el cual también firma la producción de esta película, de Sonido de Esperanza. Fue Angel Studios quien se atrevió a traer a las salas de cine y más adelante traerla aquí a España. De una pequeña comunidad de Estados Unidos que se atrevió a escuchar lo que realmente hacía falta en el mundo, que es la acogida a través del amor. Es por ello por lo que yo os quiero hoy invitar a que os sumerjáis en esta película, a la misión que tiene esta película en España. Estamos hablando todavía con los cines para poder encontrar la fecha de estreno en este mes de junio, Dios mediante, para poder hacer un lanzamiento importante y que todos los cines que puedan en España, todas las ciudades de España, puedan tener la oportunidad de verse, bueno, pues de verse llenas las salas con esta película Sonido de Esperanza, que viene a traer esperanza en el foco, que es los niños. Los niños son el elemento que todos los políticos están interesados en utilizar, que todas las sociedades siempre han querido mirar y que todo el mundo está dispuesto a luchar. Porque son los niños los que en el fondo van a marcar el futuro de nuestra sociedad. Hemos salido de la película, bueno, he llorado como nunca. Lo que ha explicado el señor antes, que no le he podido grabar todo porque estaba bastante lejos, es que no sé si habéis visto Sound of Freedom, el sonido de libertad. Es la primera película, es como si fuese una continuación. Él ha dicho que la primera película, Sonido de Libertad, hace incisión en el problema, y esta, la segunda, Sonido de Esperanza, hace incisión en la solución del problema. Una película brutal, o sea, todo el mundo necesita. Yo de aquí he salido con el mensaje, o sea, para vivirlo. Es que no os quiero hacer spoiler, pero salgo de aquí sabiendo que cuando a mí me toque, lo haré. Luego cuando veáis la película lo entenderéis lo que quiero decir. En fin, luego también he conocido a algunos de vosotros, unas chicas majísimas, y he podido hacer un vídeo como invitando a la gente que venga, tal. Y he tenido que repetirlo porque el nombre de la película se llama Sonido de Esperanza. Y yo, os invito a ver la película Sonido de la Esperanza. Y el hombre, Sonido de Esperanza. Y yo, lo tengo que repetir. Pero bueno, no pasa nada, cosas que pasan. Luego tenemos a estos dos personajes. Mira, han hecho como 50 tomas. 49. Por lo menos unas 30 lo hicimos. Y el hombre grabando y yo grabando por detrás. Y yo, venga chicos, que esta se puede. La última al final no sé si quedó bien, ¿eh? No, Pero bueno. la última ha quedado súper bien y natural. Es que las primeras... Hola, yo soy Manuel y... ¿Y yo, Charles? Cariño, tienes que decir yo, Charlie. Lo siguiente. He llegado a casa. Deben ser casi las 12. Vamos a desmaquillarnos, ¿no? Cosa que no hice ayer. En fin, chicos, como siempre, recap.
No sé si sabéis lo que significa que haya películas con base cristiana en el mundo de la telecomunicación aquí en España. ¿Sabes el progreso que eso es? Estoy orgullosa. Estoy orgullosa. Estoy muy orgullosa. Nunca me he sentido tan orgullosa de España. Lo siento, pero es la verdad. It's the truth. Esta película va a salir en este mes. Estamos en junio, todo que saldrá este mes perfectamente. Yo quería invitaros a todos a que vayáis y apoyéis porque, tío, son nuestros valores. Es nuestra, no solo nuestra, sino la visión de Dios. Y es importante que nosotros apoyemos. Porque se habla mucho de mucha tontería y poco de lo importante. Tú y yo sabemos lo que es importante. Y se está empezando a hablar de ello. A ver, seguramente ya se hablaba de ello antes, pero no se le daba tanta voz. Es una película impactante y que abre los ojos de muchos. O sea, te lleva a vivir ese mosquito que hay ahí arriba. Es que no lo estoy viendo, pero me da alergia. Y luego me levanto con la cara hinchada. Yes. Bye. ¿Cuánto? Mira, ya hay otro aquí. Y otro. ¿Cuánto? Ana mata mosquitos y al mismo tiempo sí soy. Sí soy. Cuanto más nosotros apoyemos, vayamos al cine, más el cine le va a decir el ok a las películas con nuestros valores. Se ha aceptado en el cine de aquí en Madrid, el Palacio de Hierro. Nunca había ido a este centro comercial, pero lo han aceptado aquí. Pero si sale bien, o sea, si es rentable para este cine, otros cines lo van a querer y mucha gente más lo va a ver en España. ¿Tú sabes el potencial? ¿Qué es eso? Necesitas ir tú, mira, te haces tú, tu grupito de coleguitas y oye, vamos a ver una película. Pero es necesario ir al cine, o sea, yo sé que es algo que no es muy habitual, ¿no? Para nosotros que somos jóvenes, que somos más de Netflix, tal, pero tío, es necesario. Necesitamos cambiar el mundo y se empieza por aquí. Tú y yo podemos hacer parte de esto. Yo tengo claro que, aunque yo ya la he visto, vale, pero cuando salga en cine, yo voy a ir con mi familia a verla. Lógicamente. Otra vez. Y llorar otra vez. Y revivir otra vez. Madre mía. If you don't love me, then don't talk to me. En fin, espero que te haya gustado mucho este vlog, que te haya distraído y te haya edificado. Dale like y suscríbete para hacer parte de esta gran familia.